Anakku sering diuap kalau batuk. Nebu obat ini alhamdulillah bersyukur sekarang kalau batuk langsung berhenti. Terima kasih. Alhamdulillah, Midvi turut senang dan bersyukur dengar kabar ini. Terima kasih sudah percayakan Ivipros untuk batuk keluarga ya, Kak. Memang Ivipros ini mengandung 5 bahan herbal pilihan terbaik dari alam, yaitu daun ivi, daun saga, akar manis, pegagan, dan jahe, yang mana semuanya dapat bantu permasalahan tenggorokan keluarga, mulai dari batuk kering, batuk berdahak, radang, atau gatal tenggorokan. Karena komponen utamanya adalah herbal dan juga cara penggunaannya yang mudah, Ivipros dapat digunakan mulai dari anak-anak usia di atas 6 tahun hingga orang dewasa. Yuk dapatkan Ivipros sekarang untuk solusi praktis batuk keluarga.